Tune i Jonathan? Tune. Sound check. Mayap a yabak pu kekayu ngan. Kambe da pu ding kekatamung pansariling kapagnasan kaniting misa, pakiabe tala pu ding makatuking intentions. Ing kapasalamatan da pu di Jose Pepe Hison, May Rodencio and Mrs. DC Gonzalez and family, Chris and Rona Gomez and family, Catholic Women League. Kapasalamatan da naman kaniting kasyam nang aldo ning kekatamung nobenang misang parangal kang Kristong Ari, di Sister Lorna de Maun at Sister Edna Hison. Kapasalamatan da ring magmasusi king aldo dang kebaitan, di Reverend Father Enrique Lusung, Reverend Father Elmer Salonga, Marita Palma, Vilma Basilio, Dean Ensoel Paras. Special intention, Villamor and Rosalina Tolentino and family, Ditch and Nita David and family, Father Raymond Reyes, Engineer Jesus Punsalan, Mayor Teddy Tumang, Ning Torres, Gemma Lumba, Federico Mandap, Emerito Barrera, Ariel Josefina and Joshua Joriel Macabali. Para king malalagwang kapaldanan da ri Felipe at Corazon Fajardo, Elmi Ronquillo, Mark D. Kleiner Bayani, Jeronimo Lazaro Jr., Pat Ahos, Rolly David, Rosario de Morucut, Joy Manalo, Belia Trinidad, Rosel Montemayor, Espiridion Kayanan, Mark Antonio, Charito Obsequio, Monica de Leon, Ranilo Deirit, Michael Alfaro, Celia Lagason, Eliza Reintulio. Para king alang anggang kapaynawan ning kaladua da ri Domingo Senior, Alfredo Senior, Domingo Junior, Lisel, Carlos, Jose Ulysses, Alvina, Monsignor Macario, Nicolas, Josefina, Bianca Marie, Anastasio, Maria Ruth Karen, Francisca, Franklin, Cathy, Rene, death anniversary, at ding maldang kaladua king purgatorio. Potang mititipun la ring adua o atlu, karing busal da atyu ku ngana ning Ginu, mantabe ka sa Ginung Jesucristo, kekaming pupuri king banal mung lagyu, potang daralit mi ing kekang lugud, O Ginu, O Dios mi, O Emmanuel. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tamung Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing pamakiagum ning Banal a Espiritu, mantabe kekayu ngan. At keka mu rin. Mayap a abak kekayu pu. Mayap a abak. At bisperas na na pu ning piyesta ning Kristong Ari. Bang katabe tang matang pangapagmasusyan iti, aminan tala pat sisian ding kasalanan tamu, manyad patawad at pakalulu king Apung Ginu. Ikang sulu at ari rang alang kapupusan ding talasuyu mu, Ginu, pakalulu. Ikang sukat parating pagsadyan, datang ka king oras a irap piadyan ding sablang tau king mabilug a yatu, Ginu, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ikang parating mamantabe at mamatula karing tapat nang tawan ning Dios, Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, kekang sikanan, laban king dewakan, kekeng kalusugan king kainan, kekeng kasngawan king kalungkutan, pakaluluan me sana ing kekang balayan. Antimo nung makananu mung binye ing parusang pangintuliran mi, ibie mu mu naman sana kekaming bayung bie at kapanayan, ngening king ganaka mu karin ke manalig. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, a Anak mu, a mabibie at maghari kambe mu at ning Banal Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Pamamasang ibat king libru ning Kapahayagan. Aku i Juan, dimdam ke ing metung a siwalang sasabi, "Deting aduang saksi, ila ring aduang dutung a olibo at aduang sulu a atyu arapan ning Ginu ning yatu." Nung ating magnasang panasakitan da la, lumwal karing asbuk da ing api a duluk karing masama karela. At king anti kaniting paralan, karin la mangamate ring bisang makapanasakit karela. Atin lang upayang ikabat de ing banua, ban e muran king panaun ning pamanaral da king amanu ning Dios. Atin la namang upayang gawan dang daya ing danum karing sibul, at magdalang salut king yatu, king kapilan man buri dang mapalyari. Kabud ari ra ing pamipatutu ra king katutuan. Ing animal a ibat king bangin lunto ya, at makilaban ya karela. Masambut la at apate no niting animal. At ding bangke ra, mangapase la king dalan ning maragul a siudad a makatalipampan king lagyung Sodoma o Ehipto. Keti ria naman pinaku king krus ing karelang Ginu. Kilub ning atlu at kapitnang aldo, ding bangke ra, alben do ring taung ibat karing miyayaliwang bansa, lahi, salita, at balen. At e ra ipaintulut ing mikutkut la. Magsaya la ring tau ning yatu, uli ning pangamate ra reting aduang propeta. Magpiesta la at mipapamie regalu, uling deting aduang propeta, ila ring magdalang kasakitan karela. Kaybat ning atlu at kapitnang aldo, binalik ning Dios ing pangisnawa ra at tinikdo la. Mengatakutan la ring sablang menakit karela, at kaybat ding aduang propeta, mekaramdam lang metung a masikan a siwalang menibat banua. Ngana, "Manik ko keni," at kabang makalawe la ring kasalang da, minukyat la banua king kapamilatan ning biga. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Purian yu ing Ginu, ing kakung talapaglualu. Purian ya ing Ginu, ing kakung talapaglualu. Sasane na ku king pamakipagkal, sasadya na ku king pamakilaban. Purian ya ing Ginu, ing kakung talapaglualu. Ya ing kakung kuta at talapaglualu, ing kakung santungan at talapagligtas. Keya lubus kung tiwala at miligtas ku, bibili no lalam kung upaya ring bansa. Ginu, ing kakung talapaglualu. Bayu yang dalit, O Ginu, ing ikakanta ku keka, bagayan ke king lira kung 10 kuerdas. Ika ing babie tagumpe karing ari, ika ing mililigtas kang David a talasuyu mu. Purian ya ing Ginu, ing kakung talapaglualu. Alleluia, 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 alleluia. Ing amanu ning Ginu manatili kapilan man. Iting amanu ya ing mayap a balita a mipanaral kekayu. Alleluia, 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 alleluia. Ing Ginu manatili ya kekayu. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ating mapilan a Saduseo a linapit kang Jesus. Ding Saduseo, ila ring taung sasabing alang pamanyubling mie. Ngara, Maestro, sinulat neng Moises iting kautusan para kekami. Nung ing metung a lalaki mate yang alang ayanak king kayang asawa, ing kapatad nang lalaki sukat neng pakikasalan ing mebalu, ban mika anak la para king mete. Ating pitung mikakapatad a lalaki, mekiasawa ya ing pangane at mete yang alang ayanak. Pekikasalan ne ning kadua ing mebalu. At iti mete ya naman. Makanyan mu naman ing milyari king katlu angga king kapitu. Ayasawa re ngan ing mebalu, at mete lang alang ayanak kaya. King katataulian, mete ya naman ing babai. Ngeni, king aldo pamanyubling mie, ninu karing pitung mikakapatad ing maging asawa na, anti ning mikasal ya karela ngan? Nganang mekibat Jesus karela, ding lalaki at babai king kapanaunan a iti, miayasawa la. Dapot ding lalaki at babaing kabilang karing subling mie, e na la makiasawa. Mitulad la karing anghel, at e na la malyaring mate. Uling king pamanyubli rang mie, maging anak no ning Dios. Agyang i Moises, patutuanan na king subli lang mie ring mete. Uling king istorya tungkul king mababang dutung a milalablab, ing Ginu inaus neng Dios nang Abraham, Dios nang Isaac, at Dios nang Jacob. Ngana wari, ing Dios, e re Dios ding mete, nune Dios de ring mabie, uling ding sabla mabie la uli na. Ngara ring mapilan a eskriba, Maestro, tinud ka king pakibat a yan. Ala lang mengangas pang mengutang kaya. Ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Magandang morning. Nga, atin tang Tagalog. Atin may sister. Atin tamung sister. Atin tang, akala ko lang madre. Ngayon po'y pagtitipon ng ating mga youth, Parish Youth Day, no? Kaya whole day sila magdiriwang dito sa ating parokya, no? Sarap maging bata, no? Ang kabataan, no? At ito, talagang mga bata pa, teenagers. Baka yung pinakamatanda dito, mga early 20s, no? At alam po natin, pag ganyang edad, parang wala kang kapaguran, no? Kahit puyat, kahit takbo nang takbo, kahit maghapon ang activities. Pero pag senior ka na, eh, ang hirap. Yung birthday nga, eh, ang hirap mag-celebrate ng maghapon, eh. Ano, yung the whole day, ang hirap mag-celebrate ng gano'n, no? Nakakapagod. Pero pag bata, no? Di kaya pwedeng manatiling gano'n, bata? No? Manatiling yung energy level mo gano'n, no? Siyempre, like it or not, lahat ay pag sa buhay dito sa mundo, habang nararagdagan ang edad mo, tumatanda ka, at habang tumatanda, eh, humihina na. Meron ka namang na-acquire habang tumatanda, the wisdom, no? And understanding ng buhay na nawala pag ikaw ay bata. Pwede ring the more na tumatanda ka, mas magiging matibay at matatag ka dahil mas namumulat ka sa katotohanan ng buhay. Hindi natin makukuha yan. Kaya we do believe sa buhay na walang hanggan, kung saan ang energy level ay mananatili, no? Yung lakas, o kaya tibay, bilis ng kabataan ay nandiyan. Samantalang nandiyan din yung wisdom of yung katandaan. Makukuha lang po natin yan sa buhay sa kabila, sa buhay na walang hanggan. Kasi doon po naniniwala tayo, lahat doon ay unlimited. No? Kung dito, pag kumakain kayo, mahilig kayo sa unlimited. No? Pag matanda naman, di ka na makakain ng eat all you can. Nababawasan din. Pero doon, pero yung mga eat all you can, sige hanggang gusto mo. Eh, yan pong paniniwala natin, pag tayo'y papanaw sa mundong ito, papasukan natin yung unlimited life, unlimited peace, unlimited happiness. No? At ito po yung sinasabi ng ating ebanghelyo ngayon. No? Yung usapin ukol sa resurrection o buhay na walang hanggan. Nasabi ng Panginoon, huwag mo nang itulad sa buhay sa dito sa mundo ang buhay doon. Doon ay mabubuhay ang lahat parang mga anghel. Na mga anghel. Na, at dahil ang Diyos, sabi niya, Panginoon, hindi siya Diyos ng mga patay, Diyos siya ng mga buhay. Dahil ang lahat ay nabubuhay dahil sa Kanya. No? Kaya kung tayo po'y mabubuhay dahil sa Panginoon, then like Him, we will live eternally. Kasi tanging Diyos lang ang walang hanggan. At kung sinong babahaginan niya nitong walang hanggang buhay niya at walang hanggang kaligayahan niya, ay yan ang makakamit nito, no? Kaya ito po, no? So, kaya lagi nating pinagdarasal na tayong lahat, eh, hindi lang tayo bigyan ng mahabang buhay, maginhawang buhay, kundi bawat misa po, ang panalangin natin, eh, tayong lahat ay akayin niya sa buhay na walang hanggan. Amen. Ngayon po'y ating idulog sa Panginoon ang ating lahat ng mga kahilingan. Sa bawat panalangin, sabihin natin, "Ginu, gawan mu keng matatag at talapatutu ning kekang katutuan." Ginu, gawan mu keng matatag at talapatutu ning kekang katutuan. Para karing obispo at pari, kapilan man sa e la mag-alinlangan o makipagkasundu potang ing katutuan ding matutungge doktrina at kaugalian ilang pisasabian, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, gawan mu keng matatag at talapatutu ning kekang katutuan. Para karing sablang Kristianong pamuntuk sibiku, e ra sa kakalingwan ing mumunang diling Kristianu la, e mu pamuntuk sibiku, king ing politika, ekonomiya at ding bage panlipunan, da ke no ngan ning kabilugan a bie Kristianu, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, gawan mu keng matatag a talapatutu ning kekang katutuan. Para karing sablang Catholic religious organizations, ing karelang sigasig kapilan man sa e na parimlan ning doktrina ning pamikawani ning Iglesia at gobyernu, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, gawan mu keng matatag a talapatutu ning kekang katutuan. Para kekatang ngan, nung ating sobrang populasyun ding memalen, pagsikapan taya sanang lutasan ing problema king metung a makakristianong paralan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, gawan mu keng matatag a talapatutu ning kekang katutuan. Ngeni aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. O Ibpa ming atsu banua, pisyag mi na ing kekeng tatalakaran. Dapot mayna ke kasalpantayanan. Pasiknangan mu kami king kekang grasya, ba keng maging tapat nang talapatutu ning kekang Anak, Jesucristong Ginu mi. Amen. King kakung Dios, kaku yang yampang, ala ka pekamanyaman, bilang kaku kapurian, king pigkalub nang kaligtasan. Mapaglunus ya ing Dios, Dios yang makatuliran, ya kabud ing penaligan angga king kasakitan. King kakung Dios, kaku yang yampang, ala ka pekamanyaman, bilang kaku kapurian, king pigkalub nang kaligtasan. At neng mabibigla ku, agad kung sasabian, ala kang ayasahan, nune mu ing Dios a miglalang. King kakung Dios, kaku yang yampang, ala ka pekamanyaman, bilang kaku kapurian, king pigkalub nang kaligtasan, bilang kaku kapurian, king pigkalub nang kaligtasan. Manalangin kayu, pakamalan kung kapatad, ban ding kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian at kaligayan ning keyang lagyu, kekatamung kasablalan, king mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, tanggapan mu sana reting panalangin at ain a daraun mi, ikabus na ke sana ning mapamakalulu mung lugud king parusang dapat ming tanggapan pauli ring kekaming kasalanan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. Iyatas yu reng pusu yu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga, lubus mayupaya. E mu kailangan ing kapurian a ipayabut mi keka, uling iti e makaragdag king kalam mu. Ing yampang ming kapasalamatan, kalam ya namang ibat keka. King babie ming kapurian keka, ikami mu naman ing makinabang, at ikami mu rin ing susulung king kekang grasya. Kapamilatan ning pakamalan mung Anak. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karing banua, daralit mi ing kekang ligaya alang tuknang, ngaming babie kapurian keka. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios mayupaya, mipnu ing banua at ing labuad king kekang ligaya. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Nuan ing daratang king lagyu ning Ginu. Nuan ing daratang king lagyu ning Ginu. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Nuan ing daratang king lagyu ning Ginu. Nuan ing daratang king lagyu ning Ginu. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalampu mi, pabanalan mu sa deting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailasa at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne at binie ne karing kayang disipulo, ngana, tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka. At binie ne ing kalis karing kayang disipulo, ngana, tanggapan ye iti ikongan, minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti bilang kapigaganakan kanaku. Ipasyag taya ing misteryu ning kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo mebie ya, i Kristo mabie ya, datang ya pa. Inya ngeni gaganakan mi, O Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu, ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal Espiritu. Ganakan me, O Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king metung yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco kekaming Papa, at i Florentino kekaming Obispo, at ding sablang pari. King pumapilan-pilan katahimikan, ganakan tala ing sablang pakamalan tamung meyangu na bie. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawa at maninayang subling mie, lalu na detang sablang malapit king pusu mi, at ding sablang meyangu na bie, tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kambe nang San Jose keng esposo, kayabe ring apostol, at ding sablang santo, a tinupad king mal mung kaburian, king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Amen. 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 Ngeni manalangin tang mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, karing amanung tiru ning Ginu kekatamu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua, mipamintuan ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang paninayan mi ya ing mas maligayang panyatang Ginu ming Jesucristo. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawen mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia. Pamayapan me at bilugan agpang king kaburian mu. Ika mabibie at magari mangga man king alang angga. Ing kapayapan ning Ginu mantabe ya sana kapilan man kekayu. Iti pu, mikakapatad, mipupugayan tamu ngeni ing kapayapan. Kapayapan kekayu ngan pu, kapayapan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kikilala ku king kasalanan ning yatu. Ibie mu kekami ing kapayapan. Ibie mu kekami ing kapayapan. Ibie mu ing kapayapan. Ibie mu kekami ing kapayapan. Ibie mu ing kapayapan. Ing malugud at maganaka tamung Ginu, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Nya nuan tamung makasadyang tanggap kaya kaniting banal nang komunyon. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na. Salamat, Ginu, salamat. Salamat king lugud mu at linga. Salamat king pakamal mu't pamaningat. Salamat pu, salamat pu. Para king bie a pigkalub mu kekami, pamangan mi aldo-aldo babie mu ngan, tuknangan mi, malan mi nanu man ing kailangan mi. Salamat pu, Ginu, salamat pu. Salamat, Ginu, salamat. Salamat king lugud mu at linga. Salamat king pakamal mu't pamaningat. Salamat pu, salamat pu. Para karing pengari mi at kapatad, kamag-anak at kasiping bale, nu man kabayat ing bubuat, maging mayan anting patpat. Salamat pu, Ginu, salamat pu. Salamat, Ginu, salamat. Salamat king lugud mu at linga. Salamat king pakamal mu't pamaningat. Salamat pu, salamat pu. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, balikdan mu keng mitmung ganaka king kasakitan mi, at kapamilatan ning kamatayan a pibatan ning kekang Anak, alang-alang kekami, idayu mu sana ing kasbu mu kekaming alipan mu, at ing parusang pangaintuliran ding kekaming kasalanan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Ipagkalub mu ing alang kapaynawan karing sablang pakamalan ming meyangu na bie, O Ginu, ing alang anggang sala, alang sala. Mipaynawa la ngan sana king kapayapan ding kaladua ra, ding kaladua ring sablang tapat a meko na, kapamilatan ning pakalulu ning Dios, ipaynawa no sa king kapayapan. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing sala kekami. E mu ke paisaul. Ing Ginu manatili ya kekayu. Bendisyunan na kayu ngan ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ampon ing Anak, ampon ing Banal a Espiritu. Meyari ne ing kekatang kapagmasusyan, o meta na, luguran at suyuan ing Dios at ing kapara tamung tau. Salamat king Dios. Dakal pung salamat, mayap a oras, magandang araw, marami pong salamat sa inyo. Miras na o bininyagan, ing pamikawani ta ngan, bendisyun ning Dios lawit nuan kekatamu.